Бу айан дойду тас өттүттэн табаар киллэри хааччахтанан ас-үөлгэ сыана үрдээн турардаах. Билигин маҕаһыыннарга сыана хайдаҕын биһиги корреспондеммыт Екатерина Амосова кэтээн көрдө. Дьокуускай куорат олохтооҕо Уйбаан Турантаев саха киһитин сиэринэн үрүҥ аһа уонна этэ суох сатаммат. Ол быһыытынан сыанатын кэрэйбэккэ да туран атыылаһарга тиийэр. Кини этэринэн, бу сайын сорох бородуукталарга сыана соһуччу үрдээн, кылгас кэмҥэ ууга-уокка түһэрэн ылбыта. Оттон билигин хартыына кэм уларыйан, сыана оннун олоҕун булан, кэнники кэмҥэ улаханнык халбаҥныы илик диэн ыйар. Сыана дьиҥинэн бу арыыга иһин ортотунан нормальный эбит. Хары курдук сиэтэ. Үүт ас киэнэ буоллаҕына это блин постепенно үрдээн иһэр курдук аҕам түнэн аҕам түнэн буоллаҕына хара ассортиментыгар эмиэ чэпчэки. Онон кэнники нэдиэлэни ылар буоллахха, ордук оҕуруот аһыгар сыана намтаабыта көстөр. Сүрүннээн хортуопуй 6-7 бырыһыан, хаппыыста 19 бырыһыан чэпчээбит. Ити эрээри атын табаардар киһи билбэтинэн син биир ыарыы тураллар. Холобура, саахар киилэтэ 0,3, чэй 4,9 бырыһыан үрдээбит буоллаҕына, республика тас өттүттэн тиэллибит эт сыаната ортотунан 5 бырыһыан эбиллибит. Онтон сиэттэрэн халбаһыы сыаната ыараабыт. Тастан киири эппит биһиэнэ халбаһыыга Ол на переработку колбасной продукции буолар, ол иһин халбаһыыбыт эмиэ в последующем ол иһин ыараата. Онтон Алтайтан киирэр эппит биһиэхэ 4,6 бырыһыаҥҥа үрдээтэ. Аска-үөлгэ сыана ордук Мирнэй, Ленскэй диэки үрдээбит. Биллэн туран, хотугу улуустар сыаналарын үөс сиргэ тэҥнии тутар сатаммат. Суол-иис ырааҕыттан оттук-уматык ороскуота үрдүүр, оттон бородуукта сыаната ону кытары быһаччы ситимнээх. Холобура, Эбээн Бытантайга рис куруппа уонна саахар киилэтэ 90 солкуобай, мас арыыта мөһөөх 20 солкуобай. Атын да улуустарга араа-бараа балаһыанньа. Холобура, оптовайга саахар сыаната 71 солкуобай, коммерческий маҕаһыыннартан 6 онтан үөһээн буолар. Бурдук бут эмиэ үрдээбитэ биллэр. Хлеб ыһаната үрдээн 54 холкуой буолбут. Биир сылга түөдэр ыйыгар масынанан сырыы бар. Онно эрэ билиэт уунан масынанан аҕалабыт. А так онтон дальше уже барда самолетуга буолар. Транспортна расходна ыарахан, все-таки мөөх биир мөөх отчуодун мөөх отут килетин туттаралар билин самолекка. Күннэтэ халбаҥныыр сыанаттан сылтаан дьон-сэргэ үксүгэр биирдэ ботуччу кууһунан ыларга дьулуһар. Ол да буоллар күһүн уонна саас суол быстар, уунан сырыы бобуллар түгэнигэр ороскуот ночоот син биир улаатар. Хаддар ыгым кэмнэргэ ник кыһыны хаддар үрдээн хаалар, тоҕо киһи бата ииминэн аадыйар туохтара буолар, ол иһин кыһына ону көрөннөр үрдэтэллэр быһаах диэн. Күннээх боростуой аалыгынан туохтаахына биэс мэһээх курдук буолар. Биһи элбэх харгаммыта. Икки икким бэлиэ киһилээхпин мин, бэйэм чаасым. Сыана халбаҥнааһыныгар түннүнэн табаары тиксэрээччилэр биллэрдик сабыдыллыыллар. Кинилэр намтаттахтарына арыы чэпчиир, ол тэҥэ үрдэттэхтэринэ сыана эмиэ улаатар. Аны туран бородууксуйа хамаҕатык былдьаһыгынан барар буоллаҕына, ас-үөл эмиэ ыарыыр. Бу сыананы кэтээһин кэтээн көрүү биһиги главнай ыала диэн бу тердон көрүҥ табаар рыноктан үтүө оһохтоох. Эмискэ үрдээһин диэн ол аата бу маҕаһыын прилавогыттан рынокка суох буолааһын бэлиэтэ буолар. Бородуукта сыанатыгар бүгүҥҥү балаһыанньа итинник буоллаҕына, кэлэр өттүгэр өссө үрдүүрүн эбэтэр намтыырын олох көрдөрүөҕэ. Ол гынан баран туох да диэбит иһин ас-үөл түөрдэн араас көрүҥүн сыаната бас-баттах үүнэ-тэһиинэ суох үрдүүрэ хонтуруолланар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Эбээн Бытантай, Абый, Таатта, Дьокуускай.